Пӗтӗм халӑх диктантне пиллӗклӗх ҫырма. Чӑваш патшалӑх университетӗнче диктант ҫырас текенсем валли лекцисем ирттереҫҫӗ, вырӑс чӗлхин тӗп правилисене аса илеҫҫӗ. Пирӗн корреспондент Вероника Павлова та хӑй вырӑсла мӗн пӗлнине тӗрӗслерӗ. Пӗтӗм халӑх диктантне кӑҫал ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫырӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫак акцие Чӑваш патшалӑх университечӗпе «Советская Чувашия» хаҫат йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пилӗкҫӗре яхӑн ҫын диктант ҫырса вырӑсла мӗн пӗлнине тӗрӗсленӗ. Иккӗн ҫеҫ пиллӗк паллӑ илнӗ. Кӑҫал кӑтартӑвне лайӑхлатас текенсем халӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Унта диктант ҫырма тӗплӗнрех хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Вӗренме ҫӳрекенсен йышӗнче аслӑ ҫултисем чылайӑн. Тихон Сергеев ҫур ӗмӗр ытла преподавательте ӗҫлет пулин те вырӑс чӗлхин правилисене аса илни пӑсӑк пулмӗ тесе шутлать. Тӗрӗс ҫырма пӗлни пурнӑҫра яланах кирлӗ. Пурнӑҫемӗн ҫак ҫырасси пӑсӑлса пырать, почерк пӑсӑлса пырать. Вара кунта хама хистесшӗн кунта килнӗ май хама хам шутламасӑрах ирӗксӗрех ман хам почтине ҫавна пӑхма лекет. Лайӑхрах ҫырас тесен те. Унсӑр пуҫне правилӑсем манса пыраҫҫӗ, манса пыраҫҫӗ те. Халь пӑхап та ҫӗнӗрен ҫав хам тахҫан пӗлнӗ правилӑсене пуҫра ҫӗнететӗп. Маншӑн усӑллӑ япала пек. Диктант ҫырма хатӗрленекенсен йышӗнче ҫамрӑксене те асӑрхама пулать. Вӗсем те эрнекуна усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни эрнекун эп кунта вырӑс чӗлхи аса илме килеп. Пӗрремӗш раз эп тӑваттӑ ман пулнӑ оценка, халь эп пилӗк илме хатӗр. Уроксем нарӑс уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Филологсем лекцисем вулаҫҫӗ, вӑхӑтлӑх студентсемпе текстсенчи кӑткӑс самантсене сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫынсен йышӗ сахалтарахчӗ. Халӗ диктант ҫывхарса пынӑҫемӗн ҫынсем хаваслӑрах хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн итлекенсен йышӗ хутшӑнса пырать. Занятисем мӗн диктант пуҫланичченех Апрель уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче юлашки заняти пулать. Хальхинче пайсене ҫырма тата пӑнчӑсене тӗрӗс лартма вӗренчӗҫ. Тепӗр занятире ытти вырӑс чӗлхи правилисене те аса илӗҫ. Пур кӑмӑллакана та ырӑ ӗҫе хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Уроксем тӳлевсӗр. Кашни эрнекун каҫхи ултӑ сехетре Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫланаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.